ini biarlah kasih motor main insiden kan borok muncul bulung ini mana sayang ini mana apa ini borok korok saya no optike bunani ke boni ক্ষমতা করে আইন দঙ্গ প্রশাসন দঙ্গ নং optike বুই রহনাই সাববা ha luko tongisi nung wa poto tongo nung luko geri gang ke nono nung ang bui nono budi ke nung budi optike matonya optike bui rohna bagai da nengke pan gana bunya optike bui rohe man ka haisile haja saya no ke ba saya no kaham furungji kaham sari optike bokhorok phatri bui rohe ta korji bora angani besa kali jibiwo man ma thangai dong jibiwo re pharo hoja gai omo naila busake thri kosok ha hospital lo thri kosok ta kura mokol tha dera ka mokol dera ka mokol ni bodla mokol saburi kamu ha tabok serious condition to moko norok si je jaga প্রশাসন tinai borok norok si je jaga norok si প্রশাসন tinai dulai borok norok bahai to mo haike beai ni kam khai mangka bo chaya bo murkho bo sia bo jesapanong khana ang 100 bar bo sui nawi manu কিন্তু নরক তো খরক সিনাই নুকনাই বরক নরক কাইসা পড় মান যাক বরক নরক বাহাকে আমতিকে বুই মান খা আমতিকে বাহাকে বুই মান খা সারি বাহাকে আমতি বুই মান খা বাহাকে আমতিকে বিরমান খাই মান খা নরক sayangga থানা দङ পুলিশ দङ বলে নরক কেস রিদিতা হ্যাঁ বাহাকে হাকে বুই মান খা বা তিনি অ যে নকনি যে বরকনি নগ থাঙ্গো অ কত নাঙ্গো আ বরং মতো ব বিশ্বাস খাইবো তিনি সিমি থাঙ্গে আইবো থাঙ্গো ব অনেকবার থাংজাক দারা নি ব থাংজাক ha darah ni thamon obahai oboda porinam dada ni porinam oboda nukthong nukuro bunai thung tamo choli tong pomolonggo tamo choli tong share khai di je o live nai tongnai nugui tongnai share khai di norok tini mo pura pre planning khaisi norok yagram nai uklok ti rom pho bere boi bo saisong botam khaima chine ro uklok to yagram nai beram nai ponta mana khai ba apte kheda borong na mana khlai yang bunai khai botol bai bokhorok rajak 6ta sili nangjak bini bokhorogo tai puli jam som sa kotorma ke puli jak tak CT scan khainan bagai doctor immediate de junglo ri ro ka refer khainai norok bau pogo kaisa film rock sok no bokhok mane e apti nong khano rock sok no boxok sung khano norok ba hani borok no tai chini ha no mu thangna bagi si norok tong bole engka takta momo haing khaba ha omo hai condition no goi norok no boita mo khe bisa sanai norok tam khe boi bisa sanai oi je nai tongnai all live je nai tongnai share khai di bisa joton share khai joton nubai thung tirprani joton lukorong no nubai thung kechen nugai borong namti khaina nang haja do angmani na khau nonglai chaklai norok jespa nonglai ka wafan walai ka bufan bole at least norok hospital phaipana ani chalia bondo ba manai ba dada ba mama kaka ni pano norok nukjangna ni nango obona angmani nai ma kham I obo joli lai nung puru chapro walai lai jangnai ni pana angmani nai ma khamo obo norok pura attempt to murder butharna ni bagai si norok omo hai khayo butharna ni bagai tanggui haike bukha bai angbo actually borok hananglai chanai borok do engkai tini ango ba khana pura sanai clear khlaioi nonglai kha salai kha anga ajaga bo ajaga pulan simi koroi bo ulo thango bo ulo thangai nai kisakok
kata kuning lai kana ga asuk bai to kana dia asuk bai to amtike borono bokhorok phatrai mokol tai sanang hage botini mokol ari khamo sabo bono ko asuk bai to borok walai manu dunglai manu bulai manu sabo walai tong amtike bunani keboni chasa khasari amtike bunan keboni odika da tong amtike borok masa bunani share khaibe dikisa share khaidi oi reply de ri tong le tai si borok salia bunai ni bumung dakhana namsu bai tamo kumoi bui bai tini butana naijago bo attack khaijago attack pre planning khai attack khaijago bo pre planning khai attack khaima bagai no o borok tini bui bai mate ke kharo ani kongni mate ka haisi do kok bang yaklai phan thangkana yaklai phan thangna borok bosang phaime da sinia borok punya sini jak borok borok phaime da hospital jora phaime da hospital kana khumlong khereng bar hospital kana sa ogot dango borok hospital kana phaina ringa da hai to borok yak lai thangka ni sana nang ble na ha bagi borok om tiket thuji ni borok khik lai daklang mak lai abo obani busai no ras din nuk yati ni nai di ko bani busai bui bai buja go buthana ni chesta khaijago bokhorok phatri purai ko thui chaka ro gon di pura bu thui thagya ko takha no bini bokhorok ni hor ni koita baji khanai di hor sar dosto ne gotna abo sabaya lukurok motike bunani khoroksani borok khoroksarate khoroksa bunani keboni right soto datong ani bosai bujago tini ang ek jaga thaini bung salia saga ke karon tini bororongni no lasima singsa onek nai bui khokti musona ang khokti musona musuya karon angbo khoroksa diprazuk sana yang bebak ter sabainai phone ba battery kare thui tongma sang omti hotat chaka dara phone kai sawo haidi jibi re phara hoja go sukdora hor bar taro go pone bar taro go moti ka khobor mane nang khangai nai la hospital go bo phaing no abo si tibra sa do phamo thangnai tibra len sanai rong bong tong so ba hai ni jini khor sa tibra sa ta kong no si borok apte ke thidi ke ko buthan nai ngai buthan nai hingse nai bela bo wa tem tu madro yadi ba amse ke sayang ke thabra phungsa phungri yadi borok ba sayang i do mano apte ke kuno bu hai da
lukuni buskang hingga ke ceharak ekrokom ke lukuni ukloko hingga ke bong ni cehara arek rokom omosi tansani mari obokai tansani ra mari ko tansani yapai hintau bono no tansani yapai di prasaro hamjak lai mani yapai suros ani busai bujago Nelson borok sabotamo o medam budo Lakshmi ko ani logini jago tonga to kisa kol khaigira na dunia tamo umbai kha saiman liya ari jotono saka simisi sana naibayo saka ka onyo rokom bisunga ka onyo rokom obo tansani mari diprasa tansani mari obo do pani hamkai nai nai runi tomo ako ta am hake do pani hamkai nai khata bro mubai khana bole omong sanai ang joton sanai nai sibi tongge ani logini no nung khajaka to kisamisa kok bang lai kha kabang khana kok bang lai kha ga kok bang lai ma jaga ba dol bai apun ba ha dol kaisa ba ko se na nang blena mana khaina se nang blena ha geta mo aro dol kaisa ba jotono masano mang gere bo yak rom lai mana khima ba oklok ta yak bere pya puna nang ba jibi sokai ga to ang ani rugino karigra na ko bahasa deh, pan ke neng.